Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nai vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we pv̀ngteriò lvpat mvshv́r nvng kónzay warì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we gvray mòngkàrì tashàì nø pvlacè nvnggùn lushìlv́m waí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí 5 tut 1 ciq kèní 12 ciq vdòng taq kèní íe. Vsvng lupsukrì svng yv̀ng bǿà kvt Yesu nø mvrì yv́ng svng ang nø rúng bǿì kvt ang coqcv́nrì ang yv́ng dvkúmshì ráì. Wekvt ang nǿnggøp kà pungshì nø angmaq svng yadø shvngøt pà ngò we. Pvlacè dvng mvshv́mhoq dvshá dúmshì rì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng móngdàn nø angmaqò í yàòe. Rvyù rvyúng vsvng rì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø nøt shvløm we lún lóngò we. Nøt cipshì vsvng rì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani rvgaq nø angmaq vpvt longe. Døngman lòng svng mvrøt nø bál vsvng rì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq nø bál mvcø̀n shø̀mlv́m íe. Vsvng kaq dvsházā sháò vsvng rì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø dvsházā we lún lúngòe. Nøt mv́ngshè vsvng rì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø gvray kaq yv́ng lún lúngòe. Vsvng kaq shvring sháò vsvng rì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq svng nø gvray angcèrì wa tǿ lúngòe. Døngman tvrà rvt nø dvki vrè vhúmò vsvng rì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng móngdàn nø angmaqò í yàòe. Ngà dvpvt rvt vsvng í namaq svng sheyúmnøng nø dvki naqrènøng taq sórí namaq dang mvdìng we kàmvgv́m angpv̀npv̀n shø̀n rà we nàhúmnøng dvgvp namaqí nø ìshøt ìgv̀n èlúnnønge. Namaq nø shaqshaq wà dèbunøng kadø íe wani namaqò cìbè nø muqlàng taqlvpmø gvzà luqe. Namaq vsvng kaqò kàdvtutshúrì svng gø angmaqí wedøni dvki vrè yv̀ngà. Kawøsha we mòngkà taq mvngú nø shø̀m yø̀ng we taq dèni November 1 ni nø Katolik shvngø̀mré rìí nøng vrv̀m wàì we shànshér vsvng rìò bóy svng dvgá bóy nvng màbong dø shvwv̀l wàì we bóy angni íe. Móngdàn vrv̀m shvngpv̀n vrv̀m rø mvtúmshì dv́ngte luq we kv́m vsvng rìò shànshér dø shvgaqshì nø bóy wàìe. Shànshér we vsvng shvngbe kaq dvgùng shvring we bóy angni gø íe. Katolik shvngø̀mré rì vrv̀m nø dvshàn dvshé we rvtø̀ taq muqlàng móngdàn tuq bǿì we vsvng rìò bø̀ng tiq longlong nvng dvshàn dvshéshì we bø̀ng zíò we íe. Shànshér we vsvng rì nø rvgaq mvdv̀m zúnshì dvgvp vkàngpèò dvkv́mkà rì nvng dvrá shvt long svng cv̀n nø vkàngpèò hí mv̀l svng cv̀n nø zúnshì rvt muqlàng móngdànò nv̀mjím svng rvgaq mvdv̀m taq gø vtō lú nò rì íe. Angmaq dòngnøt taq ìshøt ìgv̀n rì nvng dvbù nøt shø̀m we rvtø̀ vrv̀m lú nò rì íe. Yalòng nø tá bǿshà we jø̀mcì taq vbá we dvrá shvt longò shv̀ngkà shvlá rì íe. Nøngmaq gø wedø kuni cv̀nshàì nø zúnshàì kvt nø gvray nvng kúmcøp we lvpat lún daqì we íe. Muqlàng móngdàn taq vl we shànshér we pvlacè rì nøngmaq dvpvt vjú røt dèbvngàshà. Amen. Rvtø̀ angni rì nø tiqni mèpvng tiqni vlíng mvnshì. Pvlacè bv̀nlì taq pàdì hvn gø màdvzømshì shà. Dvn mèpvng angni nø bv̀nlì rvt nøngmaq shvngbe ang bv̀nlì taq màzøm màjálv́m rvt nvlv́m we nø ni Gvray ang bv̀nlì rì wàí. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàì rvgaq lì gurtòng taq rvgaq ò gvlòng washàí. Tiqnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt so bungì mvnò mvkvm zvng zazerì kà Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshà ngì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàì rvgaq lì gurtòng taq rvgaq ò gvlòng washàí. Tiqnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt so bungì mvnò mvkvm zvng zazerì kà Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshà ngì. Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshà ngì. Akvt nø svra poqí dvshvngò we cv̀mré dvngnøng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m cv̀mrérì nvng ceng we dvtit tvlē kà nø cv̀mré cèrì gø dvcì cv̀n we zøtnøt rv́nnøt taqkèní vdèò lvpat tvrà tungshìe. Dèni nø cv̀mrérì taq dvcì cv̀n we zøtnøt rv́nnøt vbá we taqkèní vdèò lvpat tvrà tungshìe wa we kà vgo kèní dvtit tvlēlv́m íe. Angmaqò nøt vdúng taq vl we zøtnøt rv́nnøt nvng pv̀n vrv̀m taq shvrshú paqzí kèní shóngnøt vzø̀m we relationship dvng gø høq angmaq lvpat tvrà tungshì we svng yv́ng lúnshìe. Dvk dvdvm cun paqzí vdè rìí shø̀nò we nø cv̀mré tiq gǿò dvk dvdvm we dang nø ang shøqò ni kèní lóngdø̀ng tiqchvng mvdv̀m taq vrūò wedø shøqò we ni kèní vbá daqì we íe wae. Cv̀mré tiq gǿ nø angò nøt vdúng taq angí lún mvyǿ we dvrè tiqpv̀npv̀n svng lúnshì høq dvzaqshìlv́m nøt zvng we íe. Cv̀mré tiq gǿò jv̀ng laqyà nø we cv̀mré rìò bø̀n we zìdvng rì nø dvtcì dìzè só zv́ngò dø jv̀ng laqyà rì svng nv̀nggùn zíò wedø ívm nø té vhv́nglv́m lúnshì longe wae. Cv̀mré rì angmaqí kadø yv̀ngò we dvdv́mò we kadø vl we nvng angmaqò laqyà dvtv̄n we shvngbe nø zøtnøt rv́nnøt rì íe wae. Mindset wa we dvk dvdvm cun paqzí vní pv̀n v̄le wa nø paqzí vdè rìí shø̀n we íe. Nv̀mlat tiqpv̀n nø pv̀ngyv̀n bungde dvdvm we íe. Wedø dvdvmò we cv̀mré rìò jv̀ng laqyà nvng zøtnøt rv́nnøt rì dvk dvdvm cun we dang vrv̀m taq tøptøp wa í nø angí rvcv̀ng bǿà we dang svng nø vlénglv́m dang màvl we íe. Angí wàò we dang vrv̀m nø nøt shø̀mlv́m vl nø vhv́nglv́m dang svng dvzaqshì sórí kvtsǿm we màvllv́m vyáshì long we íe. Paqzí dang taq mvdaq we í rvt dang vrv̀m taq we paqzí dang kèní lúnlv́m rvtø nøt taq zvng we íe. Vrá tín tiqpv̀n mindset nø vhv́ng lúnlv́m dvpvt rvtø̀ vrv̀m taq dvdvm nø vl we íe. Paqzí mvsha we í nìnø kvtsǿmlv́m wa í longe wa dvdvm sháò we vsvng tiq gǿ íe. Vdè taq vl we zøtnøt rv́nnøt kèní nøtdøng nøttǿngtǿng dvzaqshì nø dvbù nøtshø̀m we íe. Cv̀m we angcǿ angcèrì nø wedø dvk dvdvm cun we laqyà dang kèní dvtv̄n we íe. Wedø dvk dvdvm cun we rì nø angmaqí lún mvyǿ we nøtshø̀m dvbùlv́m dang rì svng wá lúnò we íe. Paqzí vdè rìí shø̀nò we nø vbì nǿng mvrim í we cv̀mré rì svng gún dvtupmò we rvt nø shá lúnshì we íe. Nv̀mlat tiqpv̀n mindset vl we cv̀mré rì nø angí màvlélv́m mvshøtlv́m dvpvt yòl we bv̀nlì rì svng rvcv̄ngò we íe. Wervt nø angò mindset svng shá lúnshìe. Vhv́nglv́m dvpvt dvk dvdvm cun we cv̀mré rì nø té yvk we vgo mvcìí dvdvm rà we rì svng rvcv̄ngshìe. Angmaq nø pàlv́m yòl we rì svng màrvcv̀ngò nø té yvk we rì svng rvcv̄ngshì ma dvdvmlv́m vl we nø té shálv́m té yvk we rì svng rvcv̄ngshì we íe wa nø paqzí vdè rìí shø̀n we íe. Wervt angmaq rì nø two way street dvk dvdvm cun we vní dvng kèní lvpat svng di we íe. Cv̀mré rvtø̀ shøqò ni kèní dvk dvdvm we nvng angmaqò lvpat svng di we íe wa nø shaqré rìí dvdvm mì nø angmaq té lúngì dvgvp pèmè nvng angcǿ angcèrì dvhø̀ ø màdu màbúng we màvlv́m dvpvt shvdúm mvyǿng we íe. Shvngkà tánøng we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shìbang zìkung dvhø̀ taq ngà lèshì vdóng gø Gvray ngà nvng tvp vl rvt nø màsvre. Dvløt gvzv̀m bv̀nchvt rì taq ngà ngà lv́m yòrke. Gvray jòrku ngà rvt wa ngà vkùnge. Mòngzø̀le. Vpø̄ vchvng nø ring we Yesu ang shvwi ngà svng èwvng bø̀ngà. Shànshér vchvng Gvray angcè í lún Jejú rvt ngà dvbùnge. Haleluya. Pvlacè í shvngkvng pè shvtànge. Ring naq tvnge ngà Gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtànge. Ring naq tvnge ngà Gvray yà. Shìbang zìkung dvhø̀ taq ngà lèshì vdóng gø Gvray ngà nvng tvp vl rvt nø màsvre. Dvløt gvzv̀m bv̀nchvt rì taq ngà ngà lv́m yòrke. Gvray jòrku ngà rvt wa ngà vkùnge. Mòngzø̀le. Vpø̄ vchvng nø ring we Yesu ang shvwi ngà svng èwvng bø̀ngà. Shànshér vchvng Gvray angcè í lún Jejú rvt ngà dvbùnge. Haleluya. Pvlacè í shvngkvng pè shvtànge. Ring naq tvnge ngà Gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtànge. Ring naq tvnge ngà Gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtànge. Ring naq tvnge ngà Gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtànge. Ring naq tvnge ngà Gvray yà. Ring naq tvnge ngà Gvray yà. Ring naq tvnge ngà Gvray. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngteriò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà vgo dòng taq nø Yesu coqcv́nrì taqkèní dvzv́r tiq gǿ yà ngì we Zing Simeon ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Zing Simeon nø Kleophas ò angcè íe. Yesu Kristu nvng angnvm vdu pè gø íe. Mati kàru, Luka kàru rì taq Saint Simeon ò angmè nø Yesu Kristu ò angmè Mari ò angnvm mè í we dang vtánshaq gø íe. Yesu coqcv́nrì í we dvzv́rrì 72 gø kèní tiq gø gø íe. Yesu Kristu muqlàng svng vbun bǿà we rvtø̀, shànshér pvlàcè Gvray tuq ráì we rvtø̀ rì taq chvpdvp yv̀ng yà ngà we tiq gǿ gø íe. Yesu Kristu shì yv́ng kèní zun bǿì mèpvng Emau tvrà ramø Yesu nvng tiqdø rvmnvng tiq gǿ nvng tvrà di we taq gø Saint Simeon vpá we íe. AD 62 nøng Paska bóy taq Jerusalem svra do pè James kaq svng Yuda vsvng rìí shvt yà ngà we íe. Ang nø Saint Simeon ò angnvm pè gø í yà ngì. Wemèpvng angnvm pè James shvrà taq Saint Simeon vrá rúng yà ngì we íe. Rvcv́ng cìrì ò shvngø̀mré angshvr pv́ngshì we rvtø̀ í we rvt kv́mnøt vgùcè í we rvtø̀ taq shvngø̀mré svng vtù we Yesu Kristu nø Gvray íe wa lòng svng vtù gvcvt we vsvng rì gvzà bung yà ngì. AD 66 taq Gvrayí Saint Simeon svng Jerusalem nø vrø̀lv̄m we svng kàdvtut yà ngà we íe. Jerusalem kèní 65 ming vrúm we Bela svng svra do Saint Simeon vcv́lshì nø rúng yà ngì. Vbì nǿng vlí ráì we kvt weyv́ngø Titius cv̀lrì Yuda móng svng gòng ráì nø Yuda vsvng rì kaq gvcvt rá Jerusalem svng shimaq gvyaqò ke pungwà shvlá dv́ngte wa ngò nø vtì dvbvtàò we móng vsvng rì kaq Jerusalem kèní màshvléò we màdvgù ngò weí dvkìò nø móng vsvng rì nvng móng øpshúrì kaq vtì svrí dvshíò we nvng svrí dvshíò weí vsvng rì dvshí yà ngà. AD 70 nǿng taq Jerusalem nø vrø̀lá mì. Inìgø Yesu Kristu nvng dvzv́rrì lv̀ngdø̀m dørø̀m v́mpà v̄m yà ngì we chø̀m mv̀ng nø gvyaqshì we mvl yv̀ng. Wervt weshvrà taq mvjv̀n zvmá mì mèpvng noqngø̀m tø̀ng nø ku v̀l ráì we tiqshvrà gø íe. Wemóng taq mvjv̀n rì zvmá mì mèpvng móng vsvng kayà gø vtvng ráì we íe. Wervtø̀ taq vrá Dawi dvcìrì svng vréshì nø shvtnaq nà kvt Saint Simeon nø lutshì lún yà ngà we íe. AD 1102 nøng taq vrá Irajan nø kv́m vsvng rì kaq dvki vreò nø gvcvt ráà we í Saint Simeon svng gø tùng taq zvng yà ngà. Weyv́ngø Saint Simeon svng mvme nǿng naq høq dvki vreò nø wurgáng mvdv̀m shvt yà ngà. Saint Simeon nø lvpat 120 nǿng dv́ngte íe wa nø mvshǿrrì taq vrū yà ngà. Ang nø dvzv́rrì shvngbe kèní rvgaq mvdv̀mø lv̀ngdø̀m cúnshì yà ngì pè gø íe. Ang shì bǿì mèpvng dvzv́rrìò vbat gø be yà ngì wa nø vhú yà ngì we gø íe. Pàwálv́m wani Saint Simeon nø kàngpè Yesu nvng tiqdø bv̀nlì wà yà ngì pè gø í rvt íe. Mòngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Shvring shvtá zaywà yòng shø̀nge. Ngà mvdv̀m lupø̀ng gvray jejú rì. Shvng mvgà rvtø̀ kèní nvm vlé rvtø̀ yadøng høq shvring lv́m wa shvtá lv́m gvray jejú.